Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagarakan ang Muslim, magubaya making giginaw ay kusalakaw di salakaw. Balasan ko Allah subhanahu wa ta'ala si iko kapyang kay ginawa. Nagu ayapan doon ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kapamimiliin ka kung mga ginawain ka. Almaru ala dini khalilihi kama qala alaihi salatu wassalam, falyanzur ahadukum ma yukhalil. So tigin sa manusia na aya dadabiatan yan na sudah dabiatan o pagarin yan na pamimili ka no sa ipong ginawa inyo. Amat alagyan kaya mga ginawain na pakanggisiran aguna sa alungan amori sa lagi dokyatero ano Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi istakthiru min al-ashab as-salihin fi dunya fa innahum yanfa'una yawm al-qiyamah. Pakandaglan nyo so di nyo di kapaking giginawai ko mga pipya ang mga tao kamat anasiran na pakanggisiran aguna sa alungan amori kaya law kayfa yanfa'un anda man ay kapakanggiran aguna bainama ahlul jannati fil jannah amay kas mga tao sa surga na mamakasol sa surga fayatadhakar ashabahum na panadunta maniran sa mga bulayo kairan mga ginawa iran na amay kadiran kadingilan sa giyang kutuwa surga fayas'alu rabbah na isa niya sukanan yan ya Rab ay nasadiqi fulan anda subulayo ka akan asi fulan na tarunan wallah subhanahu wa ta'ala sadiquka fi nar subulayo ka akan asin ya kabulos sa neraka jahannam na tarun ya ya Rab lan taktamila ladhati fi hadhihi al-jannah illa wa kana sahibi ma'i fi al-jannah. Kadnang ko na di din mataratop so kapipya ginawa ko sang kai adunya taman sa diya kan may pagpadaan ko to ginawa yakan na pananaluan Allah sa mga malaikat yan khuduhu akhrijuhu na pakikuan yan ang kutabulya ko yan sa kuta naraka jahannam na amay kakuan ng mga malaika ang kutabulya ko yan sa naraka jahannam fayata'ajabu ahlun nar na kamumsa sa mga tao ko naraka jahannam abuhu shahid na ipag-isiran o bamya shahid siya mayan bamya shahid pagarin yan batarima susambayan yan puasan yan sudigat yan na gumira sa mga malaika da inunta na aden ginawa niya sa surga na piyamangin yan ko Allah akapadan yan sa surga ni inib garon Allah subhanahu wa ta'ala na makateros sa mga tao sa naraka jahannam ya layta narji'un la'allana nastakthiru wa nattakhidh asdiqa baka mi makapatos sa dunya kana mi mapakandagal so diami di kapaking giginawai ana mi mapakandagal so diami di kapaki palayo-layo sa ikong mga pipya ang mga tao anyway manto na mas manto pagkapian ka sa parangay ka si ikus salakaw di salakaw na tuos akapian kay parangay na kadakal kay ginawai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.